Далайсын мэргэнээр шуран балтаяа буулгажа, дархан гараараа дабтамал үгэеэ урлаһан буурал сэсэн Хоца Намсараевай зохёолнууд буряад хэлэнэй байгаа сагта зэдэлхэл. Үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ багшанар, оюутад, айлшад! Мэдээжэ уран зохёолшо, буряад уран зохёолой үндэһэ һуури табигшадай нэгэн Хоца Намсараевич Намсараевай 130 жэлэй ойн баярта дашарамдуулһан хэмжээ ябуулгаяа эхилхыемни зүбшөөгыт. Добрый день, уважаемые преподаватели, студенты, гости. Мы рады приветствовать вас на юбилейном мероприятии, посвящённом 130-летию со дня рождения классика бурятской литературы Хоца Намсараевича Намсараева. Сегодня на нашем мероприятии присутствуют родственники Хоца Намсараевича. Базарон Зоя Батуевна, попрошу поприветствовать. Это внучка Хоца Намсараева. Базарон Батор Булатович, праправнук Хоца Намсараева, предприниматель. Тактакоева Зоя Булатовна, праправнучка Хоца Намсараева. Аюна Булатовна. Цыреторова Дарима Семёновна, правнучка Хоца Намсараева. Гомбоева Янжина, праправнучка Хоца Намсараева, специалист отделения Пенсионного фонда по Республике Бурятия. Ешеева Дарима Шагдаровна, учитель бурятского языка школы номер 54 города Улан-Удэ. Гуруев Чингиз Цыренович, поэт, заслуженный артист Российской Федерации, родственник Хоца Намсараева. Также у нас присутствуют гости из Кижинги. Шайдакова Сысыгма Нимаевна, руководитель детского национального театра Центра детского творчества Кижингинского района. Гомбоева Цыренма Бабуевна, заместитель директора по научно-методической работе Кижингинской школы имени Хоца Намсараева. С Кижинги к нам приехали дети, разрешите их представить. Шойнжонов Данзан, ученик 7 «Б» класса Кижингинской школы имени Хоца Намсараева, обладатель Гран-при Всероссийского конкурса «Земля талантов» в городе Москва, лауреат Всероссийского конкурса «Живая классика» Международного детского центра «Артек». Митыпов Агван, ученик 3 класса Кижингинской школы имени Хоца Намсараева, лауреат Всероссийского конкурса «Земля талантов» в городе Москва, лауреат республиканского конкурса чтецов «Чудесный клад». Цырендоржиев Булат, давайте поприветствуем, ученик 6 класса Кижингинской школы имени Хоца Намсараева, лауреат международного конкурса «Юный Будамшуу», лауреат республиканского конкурса чтецов «Чудесный клад». Цыденова Наран Туя, ученица 1 «Б» класса Кижингинской школы Хоца Намсараева. И Цыденова Саран Туя, ученица 1 «Б» класса Кижингинской школы имени Хоца Намсараева. Разрешите также представить почётных гостей. Ангархаев Ардын Лапсунович, доктор исторических наук, поэт, прозаик, драматург, публицист, народный писатель Республики Бурятия. Балданов Баир Дашиевич, руководитель Центра развития бурятского языка Министерства образования и науки Республики Бурятия. Дондакова Надежда Бадмаевна, преподаватель кафедры бурятского языка и национальной культуры Бурятского республиканского педагогического колледжа. Гумбрылов Эрдэм Биликуевич, преподаватель музыкально-художественного факультета Бурятского республиканского педагогического колледжа. Цыдыпова Любовь Цыбановна, заслуженная артистка Республики Бурятия. Цырендоржиев Цыдып Балданович, писатель, прозаик, журналист, заслуженный работник культуры Республики Бурятия. Цыренов Бала Цырендоржиевич, доктор филологических наук, доцент ИнгИПТСО-РАН. Шарапов Баир Кимович, генеральный директор издательского дома «Буряад үнэн». Шойнжонов Булат Баирович, директор Республиканского национального лицея-интерната номер 1. Ещё раз попрошу поприветствовать родственников, учащихся и гостей нашего мероприятия. Приветственное слово разрешите предоставить ректору Бурятского государственного университета имени Доржи Банзарова, доктору технических наук, профессору Николаю Ильичу Мошкину. Амар сайн, хүндэтэ нүхэд! Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида та бүгэдэниие угтан абахадаа бидэ ехэ баяртайбди. Энэ жэлдэ буряадай элитэ уран зохёолшо Хоца Намсараевич Намсараевай 100 гэшэн жэлэй ойн баяр болоно. Манай һанахада, Хоца Намсараев буряад хэлэнэй, литературын хүгжэлтэдэ ехэ хэбэтэеэ оруулаа. Тиимэһээ бидэ тэрэнэй нэрэ үргэжэ, шэнэ үедэ дамжуулжа байха ёһотойбди. Дорогие друзья, разрешите вас поприветствовать в стенах нашего университета. Безусловно, особенно рады мы потомкам Хоца Намсараевича Намсараева, действительно уникального человека в истории нашей республики, человека, который фактически является одним из основоположников бурятской прозы, сатиры, литературы, драматургии. Мы знаем его великолепные произведения, которые вошли уже сегодня в классику бурятской литературы, такие как «Кнут тайши», «Цыремпил» и так далее. Можно перечислять бесконечно. И, конечно, ему достался такой период времени в нашей стране, когда началась революция, он жил на стыке фактически перехода таких строев, да. Он высмеивал и тёмную сторону, и высмеивал всевозможные пороки, людские пороки, пороки феодализма. Вот. И был поборником, конечно, в общем-то, своего родного языка, своей родной литературы. И, безусловно, не случайно сегодня мы 130-летие его празднуем в стенах Бурятского государственного университета имени Доржи Банзарова, университете, где сегодня, безусловно, сохраняется язык, сохраняется культура нашего большого народа Республики Бурятия. Мы гордимся таким земляком. И всем я вам желаю, конечно, в этом торжественном собрании хорошего настроения, хорошо читать и анализировать те великие произведения, которые у наших бурятских писателей есть. Я думаю, что вот молодёжь, которая сегодня особенно здесь в Кижинги приехала, мы, наверное, сегодня услышим инсценировки каких-то произведений Хоца Намсараевича, те, которые вошли уже, так сказать, в анналы нашей истории литературной. Поэтому пожелаю вам всем успехов и хорошего настроения. Спасибо. Һайн даа, баярлаа. О, пой, струна волосяная, о горьком запахе станове, и всадник пыльный, замирая, коня у юрты остановит. Струна, струна волосяная, чем в сердце родину заменишь? Пой, пой, струна моя степная, пой так, как только ты умеешь. С музыкальным номером для вас выступает Дымбрылов Эрдэм Баликтоевич, преподаватель музыкально-художественного факультета Бурятского республиканского педагогического колледжа. Доклад о творчестве Хоца Намсараева представляет Лариса Санжитовна Халхарова, кандидат филологических наук, доцент кафедры бурятской и эвенкийской филологии Восточного института Бурятского государственного университета имени Доржи Банзарова. Давайте поприветствуем. Амгалан үдэрэй амар мэндэ, хүндэтэ багшанар, оюутад, айлшад. Мүнөөдэр нээрээшье манай Буряадай Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай ехэ һургуулида дэлгэрэлтэй үйлэ хэрэг боложо байна. Юундэб гэхэдэ, манай буряад уран зохёолой эхи табигшадай нэгэн, классик Хоца Намсараевич Намсараевай түрэһөөр 130 жэлэй ойн баяр иигэжэ бултадаа суглараад, тэмдэглэжэ байхадаа бидэ аргагүй ехэ баяртайбди. Тиигээд мүнөөдэр танай анхаралда тобшохоноор Хоца Намсараевич Намсараевай зохёохы зам, уран зохёолнуудай уран найруулга, удха шанар тухай би энэ элидхэл соогоо танай анхаралда дурадхахамни. Хэлэһэн үгэн хэб соогоо хэзээшье мүнхэ байдаг һай. Иигэжэ Хоца Намсараев өөрынгөө шүлэгүүдэй мүрнүүд соо зохёохы ажал тухайгаа, зохёохы, уран зохёолойнгоо удха шанар гаргажа хэлэһэн байдаг. Хоца Намсараевай түрэһөөр 130 жэлэй ой тэмдэглэн, бидэ мүнөө дахинаа зохёохы замын шатануудые харан үзэе. Уран зохёолшо Хоца Намсараевич Намсараев Хэжэнгын аймагай Дээдэ Хэжэнгын нютагта майн 9-дэ, 1889 оной майн 9-дэ түрэһэн. Энэ намтарынь һургуулииншье номууд соошье байдаг, эрдэм шэнжэлгын ажалайшье номууд соо намтар тухайнь хэлэгдэһэншье һаань, дахин дахин дабтая. Хоёртой болоод ябахадаа нютагайнгаа дунда шадалтай Сэбэгэй Намсарайн үргэмэл хүбүүниинь болоһон. Жэл болоод байхада үргэһэн эсэгэнь наһа баража, гурбатай хүбүүн үргэһэн эжы Норжомо хүгшэн эжы Бадматайгаа үлэһэн гэхэ. Хүгшэн эжынь аша хүбүүндээ бага наһанһаань арадай аман зохёол онтохон, үльгэр хөөрэжэ үгэдэг бэлэй. Тиигэжэ ерээдүйн зохёолшо бүри бага наһанһаа түрэл арадайнгаа аман зохёолой баялигай ашата шэмые сэдьхэлээрээ шэнгээжэ эхилһэн. Найматай болоод байхадань гэртэхиниинь нютагай һайн монгол хэлэ мэдэдэг Бадалын Дагбада шаби болгожо үгэһэн. Үбгэн Дагба хүбүүе уншажа, бэшэжэ, тиигээд баһа ажабайдалда хэрэгтэй болохо заабаринуудые заажа, хэрэг хүтэлбэрилжэ һургаһан. Юумэ мэдэхэ, анханһаа абьяас бэлигтэй, талаан түгэлдэр Хоца монголоор бэшэхэдээшье, уншахадаашье бэрхэ. Бүхы энэ һургуули гээшые ехэ шуналтайгаар абаһан байна. 1918 оной сентябрь һарада, энэ хубисхалай һүүлээрхи жэлнүүд болоно, шэнэ тогтоһон Дээдэ Хэжэнгын һургуулида Хоца Намсараев багшаар томилогдоһон байна. Энээнһээ хойшо 1928 он болотор Хоца Намсараев һургуулинуудта багшалаа. 1919 онһоо Хоца Намсараевай зохёохы зам эхилһэн гэхэдэ алдуугүй. Тэрэ үедэ, 10-аад, 20-ёод онуудта манай буряад нютагуудта арадай театрнууд бии боложо, бүгэдын наадан дээрэ нютагай зохёолшодой гараар бэшэһэн бишыхан зүжэгүүдые табидаг иимэ заншал маяг дэлгэрһэн байна. Тиихэдээ Хоца Намсараевай зүжэгүүдынь хадаа шэнэ байдалай түлөө, түрүү үеын зоной, залуушуулай тэмсэхэ хурса зэбсэг боложо гараһан. Эгээ түрүүшын зүжэгынь хадаа «Харанхы» гэжэ нэрэтэй, 1919 ондо бишыхан зүжэг бэшэһэн. Хоца Намсараевшье тиимэ драматургнуудай, авторнуудай нэгэниинь боложо гараһан байна. Тэрэнһээ хойшо Хоца Намсараев олон тоото зүжэгүүдые бэшэһэн. 1924 ондо «Буряад-Монголой үнэн» сониндо «Харанхы саг хаягдаба» гэжэ шүлэгынь толилогдоо. 1925 ондо хэблүүлэгдэһэн «Монгол нүүдэл» гэжэ хоёрдохи шүлэгынь баһа тэрэл үедэ хэблүүлэгдэһэн байна. Тиихэдээ хубисхалай һүүлээр, эрхэтэнэй дайнай һүүлээр, энэ хамталгын үедэ нюдарганууд гэлсүүлжэ, зарима буряад баяшуул хаа хаанагүй сүлөөлжэ байһан үедэ зарима буряад зон гээшэ хүршэ Монгол, Хитад орон зөөһэн түүхэтэй ха юм даа. Тиигээд энэ «Монгол нүүдэл» гэжэ шүлэг соогоо шэнэ засагай тогтоод, хүдөө нютагта иимэ элдэб хубилалтануудай боложо, хамтын ажахы бии боложо байһан үедэ Хоца Намсараев энэ нютагаа үргэлжэ, нютагаа орхижо, хилын саана ошоһон буряадуудые нэгэ жаа шүүмжэлжэ, энэ шүлэг соогоо бэшэһэн байна. Энэ шүлэг хадаа тэрэ үеынгөө баһа эрилтэдэ тааруулһан шүлэг гэжэ хэлэхээр гээшэ. Тэрэ сагһаа хойшо сонин сэтгүүлнүүдтэ олон уянгын, байгаали зураглаһан шог ёгто шүлэгүүдынь, поэмэнүүдынь үргэн уншагшадай сэдьхэл татаһан. 1926 ондо бэшэгдэһэн «Үбһэн гэлнэй үгэ» гэһэн түрүүшын поэмэнь хадаа «Тэмсэлэй шэмэг» гэжэ журналда хэблэгдэһэн байна. «Үбһэн гэлнэй үгэ» жанрай талаар сатирическа удхатай поэмэ болоно. Тиихэдээ энэ зохёол Баяндарын хүбүүн Бадма гэдэгэй нюурһаа хөөрэһэн тиимэ монолог түхэлөөр бэшэгдэһэн шүлэг, юун, поэмэ. Энэ поэмэ соогоо хуурмаг худал, мэхэ гохотой зониие наада барижа зохёолшо бэшэһэн. Энэ зохёол болбол монгол, буряад арадуудай аман үгэдэ дайралдадаг зохёолһоо һабагша боложо бэшэгдэһэн зохёол гээшэ. «Толи Гэндэн» гэжэ энэ мэдээжэ монгол уран зохёолшо Сэнгин Дамдинсүрэнэй поэмэ баһа тиимэ удхатай, адлирхуу удхатай. Хоца Намсараевай поэмын һүүлээр 1933 ондо мүн лэ энэ арадай аман зохёол дээрэ үндэһэлэгдэжэ бэшэгдэһэн. 1928 ондо Хоца Намсараев Улаан-Үдэ хото уригдажа, Буряадай соёлой институдта ажаллаһан гээшэ. Хоца Намсараевай зохёолнууд «Буряад-Монголой үнэн» сониной, «Эрдэм ба шажан», «Тэмсэлэй шэмэг» гэһэн сэтгүүлнүүдтэ хэблэгдэжэ, уншагшадай һонирхолтой байгаа. Уран зохёолшын замда онсо һуури эзэлдэг тиимэ хэлбэри зохёол юуб гэхэдэ, рассказууд. Энэ Хоца Намсараев бүхы хэлбэриин талаһаа, бүхы энэ зохёолой түлэб гэхэ юм гү, үргэлжэлһэн үгын зохёол, шүлэглэһэн зохёол, зүжэглэһэн зохёол гэхэ мэтэ бүхы энэ хэлбэриин зохёолнуудые бэшэһэн зохёолшо гээшэ. Аргагүй ехэ абьяас бэлигтэй, аргагүй хурса уран хэлэтэй байһан. Тиигээд энэ рассказууд тухайнь, хөөрөөнүүд тухайнь хэлэхэ болоо хадаа, 20-ёод онуудай һүүлдэ Хоца Намсараевай бэшэһэн олон тоото рассказуудынь хэблэгдэжэ эхилээ. Зүүн зүгэй арадуудай уран зохёолой, аман зохёолой болон уран зохёолой тиимэ заншал һайн мэдэхэ байһан тула энэ заншал гээшые хэрэглэн, буряад арадайнгаа аман зохёолой зүйлнүүд дээрэ үндэһэлэн, тус рассказуудаа бэшэһэн байна. Жэшээлхэдэ, Энэдхэг арадай урданай зохёол «Панчатантра» гэжэ табан готиһоо бүридэһэн томо зохёолһоо, зохёолой дууряажа гэхэ юм гү, олон зүйлнүүдые Хоца Намсараев «Эрхэ һамган», «Ноёной хүбүүн» гэхэ мэтэ рассказууд соогоо хэблэһэн. Энээн тухай манай мэдээжэ уран зохёол шэнжэлэгшэ Александр Бадмаевич Соктоев өөрынгөө монографи соо хэлэһэн байдаг. Тэрэнэй хажуугаар зүүн зүгэй уран зохёолой сюжет байгуулгын заншал маяг, рамочный рассказ гээд ородоор хэлэдэг, новеллын байгуулга гэхэ мэтэ аргануудые зохёолшо гээшэ уран бүтээлнүүд соогоо элбэгээр хэрэглэһэн байха. Уран зохёолшын бэшэһэн һургаалай гү, энеэдэтэй, шог зугаатай, арадай маягтай иимэ богонихон рассказуудынь хэблэгдэ гаража, һүүлдэнь хоёр томо ном болгожо хэблэгдэһэн. Энэ юун гэжэ нэрэтэй номууд бэ гэхэдэ, «Тиимэ байгаа», «Алтан хүбшэргэй» гэжэ нэрэтэй хоёр томо согсолборинууд энэ рассказуудынь, хөөрөөнүүдынь дүн боложо гараһан байна. Энэ хөөрөөнүүдынь бүлэгөөрнь, удхаарнь, уран найруулгын талаар шэнжэлэгшэд гурбан хуби болгожо хубаадаг. Нэгэдэхи бүлэгынь хадаа арадай аман зохёолой ба зүүн зүгэй арадуудай уран зохёолой заншалта маягаар бэшэгдэһэн хөөрөөнүүд болоно. Тэдэнэй нэрлэбэл, «Унза дяагаад болохоб», «Ноёной хүбүүн», «Эрхэ һамган», «Үбгэн Банди» гэхэ мэтэ. Хоёрдохи бүлэгтэнь үнгэрһэн сагай үйлэ байдал, «Ангиин тэмсэл», «Үгытэй ба баяшуулай харилсаан», «Үншэдэй үхэл», «Эзэн ба богоол», «Хара шарайта» гэхэ мэтэ. Буряад арадай аман зохёолһоо һабагшатай үнэн байдал харуулһан хөөрөөнүүдынь «Урин эхэбэри», «Тахуунай», «Бодинсой үбгэн» болоно. Тиимэһээ «Тиимэ байгаа», «Алтан хүбшэргэй» гэжэ суглуулбаринууд соо ороһон хөөрөөнүүд хадаа Хоца Намсараев, хөөрөөнүүд соогоо Хоца Намсараев арадай оюун бэлиг, юрын хүнүүдэй һайн талыень, һонор сэсэн ухаа, эрмэлзэл һайшаан магтан харуулна гээшэ. Хоца Намсараев 1934 ондо СССР-эй уран зохёолшодой холбооной гэшүүн болоһон. 1930-аад онуудаар зохёохы ажалынь, бэлиг шадабариниинь урган хүгжэжэ, шэнэ шэнэ зохёолнуудые бэшэжэ эхилһэн байна. Буряад уран зохёолой эрхим зохёолнуудай нэгэн болоһон «Цыремпил» гэжэ туужа 1935 ондо хэблэгдээ. Тиихэдээ 1932 ондо эгээ түрүүшын манай буряад туужа Ц. Дон бэшэһэн ха юм даа «Хиртэһэн һара» гэжэ. «Цэрэнхил» гэжэ туужа хоёрдохи томохон үргэлжэлһэн үгын зохёол боложо гараа. Хойто жэлдэнь тиимэ байгаа гэһэн хөөрөөнүүдэй суглуулбари. 1938 ондо тэрэ үеын хатуу тэмсэл харуулһан, тэрэ хамталгын үеын ангиин тэмсэл харуулһан туужань хадаа «Нэгэтэ һүни» гэжэ нэрэтэй хэблэгдэһэн байна. Мүн лэ Хоца Намсараев буряад арад зоной аман зохёол гээшые ехэ суглуулдаг, һонирходог, шэнжэлдэг, тэрэнээ буряад бэшэмэл хэлэнэй шэнжэтэй болгожо хэблүүлһэн гээшэ. Тэдэнэй тоодо «Аламжа Мэргэн», «Сагаадай Мэргэн», «Ногоодой Сэсэн», «Сагаадай Мэргэн», «Харалтуур хаан» гэһэн томо томо буряад үльгэрнүүдые буряад хүдөө нютагуудаар, аймагуудаар ябажа суглуулаад, тэдэнэй тоодо энэ нэрлэгдэгшэ үльгэрнүүдые буряад литературна, буряад бэшэмэл хэлэнэй шэнжэтэй болгожо хэблүүлһэн. Тиимэһээ эдэ зохёолнууд үргэн арад зон, һургуулиин һурагшад ехэл тэрэ үедэ, мүнөөшье хүрэтэрөө ехэ һонирхон уншадаг, шэнжэлдэг гээшэ. Хоца Намсараевай «Цэрэнхил» гэжэ туужа буряад уран зохёолой хүгжэлтэдэ ехэхэн алхам болоһон гэжэ тэмдэглэхэбди. Буряад уран зохёолой түүхэдэ үргэлжэлһэн томо зохёолнууд тэрэ үедэ һаял бэшэгдэжэ байһан саг байгаа. Тус туужа түүхын, хубисхалай, ангиин тэмсэлэй сэдэбүүдтэ зорюулагдаһан зохёол. Хубисхалай урда тээхи буряад зоной байдал, баяд ноёдой абари зан, залуушуулай хүсэтэ инаг дуранайнгаа, үеын жаргалай түлөө ябаһаар олониитын эрхэ сүлөөгэй түлөө тэмсэгшэд болоһон тухай реализмын онол арга хэрэглэжэ бэшэһэн зохёол. Гол үйлэдэгшэд Цэрэнхил Должид хоёр өөһэдынгөө дура сэдьхэлээр нүхэсэжэ, гэр бүлэ боложо һуухын түлөө хатуу зоригтойгоор тэмсэжэ, нютагайнгаа баяд ноёд, түрэһэн эхэ эсэгэ галша дарида бултанда хашуугажа, зобоолгохо тухандаа хүрэхэдөө, нютагһаа зугадажа, хоёр амяараа тараһан. Тиигээд хэдэн жэл үнгэрһэн хойно Хэжэнгэһээ аяар холо Нэшүү хотодо һайхан сэдьхэлтэй ород айлда уулзажа, бэеэ олсоһон гэжэ энэ зохёолой сюжедэй ябасаар харанабди. Тиимэһээ энэ туужа соо Цэрэнхил Должид хоёрой сэдьхэлэй инаг дуранай харилсаан гол һуури эзэлнэ. Туужын түгэсхэлдэ Цэрэнхилэй ангиин тэмсэлдэ хабаадахамни гэһэн хатуу зорилго урдаа табиһан тухай хэлэгдэнэ. Уран зохёолшо хамтын ажахын бии боложо байһан үедэ эршэдэһэн ангиин тэмсэлдэ зорюулжа, урда хэлэгдэһэн «Нэгэтэ һүни» гэжэ туужаяа бэшэһэн гээшэ. Хоца Намсараев манай буряад уран зохёолой хүгжэхэ ябадалда нилээн ехэ үүргэ дүүргэһэн. Залуу уран зохёолшодые хүмүүжүүлхэ хэрэгтэ дэбжитэйгээр хабаададаг байһан, захяа заабаряараа болон үльгэр жэшээгээрээ тэдэндэ туһалдаг байһан. Өөрын зохёолнуудынь уран найруулгаараа арадай хэлэнэй баялигые үргэнөөр хэрэглэгдэһэн байдаг. Өөрөөшье уран зохёолшо аргагүй баян хурса хэлэтэй байһан гэжэ мэдээжэ. Тиимэ тула тэрэнэй зохёолнуудай хэлэн хадаа буряад бэшэг хэлэнэй тогтон хүгжэхэ хэрэгтэ ехэ үүргэ дүүргэһэн гээшэ. Энэ Хоца Намсараевта олон, 1989 ондо 100 жэлэй ойн баярта зорюулжа, «100 жэлэй хабар» гэжэ нэрэтэй ном соо тэрэ үеын манай буряад уран зохёолшод, Хоца Намсараевые мэдэхэ байһан зохёолшод өөрынгөө дурасхаал соо Хоца Намсараев тухай хэлэһэн байдаг. Жэшээлхэдэ, Согто Номтоев иигэжэ бэшэһэн байна: «Хоца Намсараевай хөөрэхэньшье, шоглохоньшье, сухалдаханьшье булта һургаал байдаг һэн», — гэжэ. Улаан хэлэтэй, урдаа оруулхагүй уран шүлэгшэ байһан гэжэ Согто Номтоев энэ дурасхаал соо хэлэһэн байдаг. Хоца Намсараевай дайнай үеын зохёолнуудые нэрлэхэ болоо һаа, «Эхын юрөөл» гэжэ шүлэгөөр дайнай үеын зохёолнуудынь эхилһэн гээшэ. Агуу ехэ Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнай үедэ фашист булимтарагшадые үзэн ядаһан харуулһан совет сэрэгшэдэй баатаржалга магтаһан олон зохёолнуудые бэшэһэн байна. Ганса шүлэгүүдые бэшээ бэшэ, поэмэнүүдые бэшээ бэшэ, баһа үргэлжэлһэн үгын зохёолнуудые бэшэһэн. Тэдэнэй тоодо «Илалтын туяа», «Алтан зэбэ» гэжэ туужанууд, совет арадай фронтдошье болон ара таладашье хэһэн шанга тэмсэлые харуулһан зохёолнууд болоно. Буряад драматургиин эрхим зохёолнуудай нэгэн болохо «Тайшаагай ташуур» гэжэ зүжэгынь 1943 ондо бэшэгдэһэн, 1945 ондо декабриин 22-то «Тайшаагай ташуур» гэжэ зүжэг Буряад драмын театрай тайзан дээрэ анха түрүүшынхиеэ табигдаһан. Тэрээнһээ хойшо олон жэлнүүдэй хугасаанда олон дахин энэ зүжэг табигдажа, харагшадта, уншагшадта һайшаагдаһан. Энэ зохёол болбол түүхэтэ драма болоно. Зохёолоо бэшэхэдээ Хоца Намсараев олон түүхын дансануудые, баримтануудые үзэһэн, шэнжэлһэн гээшэ. Зохёолой үндэһэн хадаа хаанаһаа абтаһан бэ гэхэдэ, 1963 ондо Түгэлдэр Тобоевой бэшэһэн Хориин ба Агын буряадуудай угай түүхэ бэшэгүүдые болон Бандан Гимсунай бэшэһэн «Хориин 11 эсэгын буряадуудай түүхэ» гэхэ мэтэ зохёолнууд дээрэ хүдэлмэрилжэ, тэрээнһээ үндэһэ абажа, энэ зүжэгөө бэшэһэн гэжэ хэлэе. Дайнһаа хойшо уран зохёолшо хадаа «Үүрэй толон» гэжэ томо хэмжүүрэй роман бэшэхэ ажал дээрээ хүдэлжэ, 1950 ондо хэблүүлһэн байна. Тус түүхын хубисхалта, ородоор хэлэхэдэ, историко-революционный роман гэдэгбди. Энэ романиинь хадаа буряад уран зохёолой түүхэдэ хоёрдохи роман боложо гараһан. Түрүүшын роман хадаа 1949 ондо Жансүх Мүнөө бэшэһэн «Нойрһоо һэриһэн тала» гэжэ роман. Хоёрдохинь хадаа энэ Хоца Намсараевай бэшэһэн «Үүрэй толон». Энэ «Үүрэй толон» гэжэ романаа бэшэхэдээ Хоца Намсараев «Цыремпил» гэжэ туужаяа саашань үргэлжэлүүлжэ, үргэдхэжэ, тиимэ нэгэ роман гэхэ юм гү, зайтай болгожо, томо зохёол болгожо бэшэһэн. Роман соо 20-дохи зуун жэлэй түрүүшын онуудһаа эхилээд, саашадаа 20-ёод жэлэй хугасаа соо Байгалай үмэнэхи буряад нютагуудтахи байдал бүхы ород гүрэн доторхи үйлэ хэрэгүүдтэй холбоотойгоор харуулагдаһан байха юм. Илангаяа буряад арад зоной тэрэ үеын байдал үргэнөөр харуулагдаһан гээшэ. Уран зохёолшо энэ роман бэшэхын түлөө нилээд ехэ ажал олон жэлэй туршада бүтээһэн. Ганса «Цыремпил» гэжэ туужаяа саашань үргэлжэлүүлээ бэшэ, баһа гүнзэгырүүлээ бэшэ, түүхын үргэн зураг харуулха гэһэн тула баһа түүхын баримтата материал гээшые үзэһэн, шэнжэлһэн гээшэ. Хоца Намсараев буряад зоной түүхэдэ болоһон бодото үйлэ хэрэгүүдые шэнжэлжэ үзэжэ, өөрынгөө уран найруулгатай болгожо, зохёол соогоо харуулна. 900-гаад оной эхиндэ болоһон газарай реформын, захиргаан зургаанай хубилгахын, 1905 оной ородой хубисхал, нэгэдэхи дэлхэйн дайн, Октябриин хубисхал гэхэ мэтэ үйлэ хэрэгүүд энэ үеын зоной һанал бодол, тэмсэл шудалһан байна гээшэ. Мүн баһа энэ үеые хубисхал урагтайхи байдал, буряад түрүүшын революционернүүдэй намтараар, хэһэн хэрэгээр, илангаяа Цыремпил Ранжуровай намтар үзэһэн байха юм. Тиихэдээ романай герой Цыремпил, Сэдүүгэй Цыремпил хадаа, энэ романай геройн прототип гэел даа, үнэн байһан түүхын хүн Цыремпил Ранжуров болоно гээшэ. Зэ, шэнжэлэгшэ Валентина Махатовай тэмдэглэһээр, Жансүх Тумуновай «Нойрһоо һэриһэн тала», Хоца Намсараевай «Үүрэй толон» романууд болон буряад прозын геройн ухаан сэдьхэл, абари зан харуулха мэргэжэлые үргэлжэлүүлнэ гэжэ шэнжэлэгшэд тэмдэглэһэн байна. Нээрээшье, энэ романууд бэшэгдэжэ эхилхэдээ, манай буряад уран зохёолой түүхэдэ аргагүй ехэ тиимэ, юун гэхэб даа, амжалта болоһон гэжэ тэмдэглэе. Сагнай гаража байна. Хоца Намсараев онсо илгарһан габьяа үндэрөөр сэгнэгдэжэ, Ленинэй, Ажалай Улаан Тугай орденуудаар шагнагдаһан, Буряадай АССР-эй искусствын габьяата ажал ябуулагшын нэрэ зэргэ олгогдоһон байна. Хоца Намсараевич Намсараев СССР-эй Верховно Соведэй депутадаар дүрбэ дахин һунгагдаһан. 1936 ондо Буряад-Монгол Уласай ажалша арад зоной делегациин Москва хото ошожо, Сталинтай уулзалгада хабаадаһан. Энэ презентаци дээрэ тэрэ нэгэ хоморой зураг байха. Буряад-Монголой делегаци Кремль соо Сталинтай уулзалга боложо байһан. Тэндэ Хоца Намсараев баһа үгэ хэлэһэн байна. Сэбэр буряад хэлээр тиимэ һайхан үгэнүүдые хэлэһэн, тиимэ нэгэ хоморой баһа баримтата кино байдаг. Тэрээн дээрэ хаража үзэхэ. Тиимэһээ Хоца Намсараев хадаа буряад уран зохёолой бүхы хэлбэринүүдэй, уран шүлэгэй, үргэлжэлһэн үгын, зүжэглэһэн, публицистикын эхи табиһан зохёолшо болоно гээшэ. Буряад арадайнгаа аман зохёол суглуулагша, шэнжэлэгшэ. Илангаяа буряад бэшэг хэлэнэй зохёон байгуулгада Хоца Намсараевай хэһэн ажал аргагүй ехэ. Манай буряад бэшэг хэлэнэй түүхэ хаража үзэхэдэ, гансахан хори буряадай яряанай хэлэн дээрэ үндэһэлэгдэһэн, дээрэ хэлэгдэжэл байдаг һэн. Үнэн дээрээ гансахан хори буряадай яряанай олон хэлэн дээрэ бэшэ, бүхы буряад нютагуудай, бүхы буряадуудай яряанай аюулгуунуудые, аман зохёолой аргагүй баян, ирагуу һайхан хэлэнэй онсо шэнжэ тэрэ үеын эрдэмтэдэй, зохёолшодой анхарал татажа, хараада абтажа, бэшэг хэлэн байгуулагдаһан гээшэ. Энэ хэрэгтэ Хоца Намсараевай оруулһан хубита аргагүй ехэ. Тиимэһээ нээрээшье мүнөөдэр 130 жэл болоод байхадань, Хоца Намсараевай түрэһөөр 130 жэл болоод байхадань, Хоца Намсараевай зохёолнуудые, тэдэшье социализмын онол аргаар бэшэгдэһэн зохёолнууд, тэрэ лама бөөнэрые, баяшуулые наада барижа бэшэгдэһэн зохёолнууд гэжэ хэлээшье һаа, тэрэ үе сагын эрилтэнүүдтэ зүб тааруулжа зохёолнуудаа бэшэһэн, уран найруулгын талаар, хэлэнэй талаар, уран зохёолой, уран һайханай талаар Хоца Намсараев шэнгеэр бэшэдэг иимэ баян хурса хэлэтэй, иимэ абьяас түгэлдэр зохёолшод үсөөн гэжэ тэмдэглэе. Тиимэһээ 21-дэхи зуун жэлдэ байһан бидэ, оюутад, залуушуул, багшанар, бүхы зон Хоца Намсараевай зохёолые дахин дахин шэнээр уншажа, хэлэеэ баяжуулжа, зохёолынь ходо мэдэжэ һанажа ябаял даа. Иигээд анхарал табихаа. Һайн даа, Лариса Цымжитовна, харагшадай зүгһөө баярые хүргэнэбди. Поэтическую композицию «Хэбэд номхон Хэжэнгэмни» для вас представляют учащиеся Кижингинской школы имени Хоца Намсараева. Они также являются воспитанниками Детского национального театра Центра детского творчества Кижингинского района. Руководитель Сэсэгма Нимаевна Шайдакова, заслуженный работник культуры Республики Бурятия и Российской Федерации. И разрешите ещё раз представить детей, участвующих в композиции. Это Цыденжаповы Сарантуяа и Нарантуяа, ученицы первого класса, Митыпов Агван, Шойнжонов Данзан и Цырендоржиев Булат. Поприветствуем аплодисментами. Залаатай буряад малгай мэтэ шобогор оройтой Шалсаана хада. Тээ хахад горокойдо ошоходошни, урдашни альган дээрэ байһандал Хэжэнгын тала зэнхын гаража ерэнэ. Энэ үргэн талын үбсүүн дээгүүр баруун тээ, зүүн тээшээ тэнгэ урдаһан Хэжэнгэ гол. Мүнөөхил хуушан янзаараа сагаан хашарһаяа миралзуулан, зөөлэхэн долгёор Үдэ гол тээшэ түлхин түлхин байна. Сагай ябасаар ехэ түргэн. Нэгэ долгиной үнгэрөөд, нүгөө долгиной ерэһэн шэнги. Сэлюун намжаа Хэжэнгэеэ сэнтэй һайхан үльгэр домогоор сэдьхэн магтаад, мүнхэршэһэн сэсэн дуушан захяа дурсан ерээл би шамдаа, Хэжэнгын тала. Ерэлэс гэнэш урдам зэнхын, ербэн шэртэнэб дуун соо шамай. Ехэл байна даа шиниимни дайда. Сэлмэг һаналтай зоной дунда сэдьхэлдээ ягаан сэсэг тарижа, сэбэр агаарташ сээжээ сэлин, сэнтэй зохёол түүрээхэ ерээб. Дэлисэ үргэн уран шүлэгүүд дэгэд харбан шамһаам түрэдэг. Дэмы хэлэнгүй, ши минии уянгын үлгыш, дэлюун номин Хэжэнгын тала. Дуулая, нүхэр, һомог дуугаа, дуушан Хэжэнгэ үнинэй суутай. Дуулим талымнай жэгүүр дали, дуун соомнай надхан далбаг. Хэбэд номхон Хэжэнгэм, хэзээш минии зүрхэн соош золтой баярайм зугаада зула шэнгеэр бадаранаш. Хүхэ номин тэнгэримни, хүбэнэг ногоон дайдамни, дуулаха дуунайм аялгаар дура һанаалыем хүдэлгыш. Үүлэн торгон намаатай үнгэн гоёхон мододни, үлирмэйһэн жэмэсээрээ үнэр һайхаар анхилнаш. Теэд хүн нэрэшни, хүсэлшни, зоригшни гайшаашьегүй. Хүнэй хүсэл гү байха, хүнэй харасашье хадаа хүсэл. Иигээд энэ далда хүсэтэй тойрогнуудые, минии һанахада, мүнөөдэрэй агуу ехэ буряадаймнай Хоца Намсараевай бүхы ажал ажалай, зохёолнуудые манда, бүхы арадта, буряад арадта орхиһон сэдьхэлэй баялигынь гэршэлнэ ха юм даа гэжэ һанагдаба. Һайн даа. Һайн даа, баярлаа. Һарал түхэлэйтнай сэсэн гэрэлһээ хүртэжэ, һаяхан гараһан һарадал ябаһан байхамби. Һаншаг сагаан ахамадай заабари дурдажа, һанаа сэдьхэлээ сэхэлхэ ямар һайхан бэ. Ардан Лопсонович Ангархаев, түүхын эрдэмэй доктор, уран зохёолшо, публицист, драматург, Буряад Уласай арадай уран зохёолшо. Альга ташанхы. Амар сайн. Мүнөө иигээд хараад үзэхэдэмни, энэ манай дээдын һургуулиин оюутад байна. Тиигээд тэрэ хоёрдохи шатын һургуулиһаа ерээд байна гэжэ ойлгоноб. Тиигээд Хэжэнгын нютагһаа ехэ олон зон, и тэрэ айл аха дүүнь ерээд байна. Тиигээд энэ Хоца Намсараев гээшэмнай ганса энэ айл аха дүүгээ, энэ оюутан зоной хэлэжэ байха хүн бэшэ. Хоца Намсараев гэжэ хүн энэ бүхы Буряад соогоо хэлэгдэжэ ябаһан хүн. Өөрөө залуу ябахадаа, өөрынгөө һайн бэрхэ ябаха залуу, тэрэ 50-аад гаран онуудта Хоца Намсараев буряад зон соогоо бурхан зангаар байһан юм даа. Хоца Намсараевнай тэрэ юундэ тиимэ бурхан зангаар болоһон гээшэб гэхэдэ, нэгэдэхеэр, тэрэ ехэ олон шүлэгүүдые хүн зон хуу мэдэхэ байгаа. Тиигээд тэрэ олон туужанууд бэшэгдээд, тэрэ энэ манай театрай зүжэгүүд театр соо табигдаһан. Тиигээд лэ би һанаха юм, мүнөө энэ Хоца Намсараев мэтэ иимэ алдар суутай уран зохёолшо гээшэ дахяад манай Буряадта гарахань, но, байгаа, но дахяад гарахань үсөөн боложо байна. Юундэб гэхэдэ, бидэшни хэлээ мартажа байна бшуу даа. Хэлээ мартахада, Хоца Намсараевай хэлэн гээшэмнай энэ традиционно, ородоор хэлэхэдэ, вообще энэ хэлэнэймнай основа, ородоор хэлэхэдэ. Хоца Намсараевай хэрбээ мартагшаа болбол, Хоца Намсараевайнгаа хэлэ мартагшаа болбол, уран зохёолнуудые мартагшаа болбол, буряад зон үгы болошохо. Юундэб гэхэдэ, зохёолгүйгөөр зон гэжэ байхагүй юм. Тэрэ хуу барандаа мэдэнэ тэрэнээ. Тиигээд энэ Хоца Намсараевай тэрэ бурхан болоһон ушарынь юуб гэхэдэ, Хоца Намсараевай урдань основоположник гэжэ литературоведнай хэлэдэг байгаа, буряад литературовед. Түүндэ байсараа один из основоположников гэдэг болоо. Тиижэ байсараа мүнөө энэ зүүн ехэ Сергей Гармаевич суугаад хэлэжэ, мүнөө энэ классик гэжэ ехэ зүб энэ определение олжо тэрэ. Классик мүнэн дээрэ нээрээшье энэ буряад уран зохёолой классикые бии болголсоһон хүнүүдэй нэгэн. Тиигээд энэ мүнөөдэр иигэжэ манай университет, энэ кафедра, юунэй, юун гэжэ, буряадай эрдэмтэ кафедра, энэ иимэ мүнөөдэр иигэжэ зоноо суглуулжа, тэмдэглэжэ, Хоца Намсараевымнай 130-тай ябаха байгаа гэжэ хэлэжэ иигэжэ байхадаа, ехэ буянтай хэрэг, буянтай хэрэг бүтээжэ байна. Мүнөө олон юумэмнай мартагдажа байна. Хэрбээ Хоца Намсараеваа мартажархиха болбол, бидэшни хэншье бэшэмнай. А Хоца Намсараев гээшэмнай ганса энэ зохёолоор бэшэ. Энэмнай гүрэн түрын ажал ябуулагшадай нэгэн байһан байна бшуу даа. Тиихэдэ совет засагай байхада энэ уран зохёолшодоо, энэ артистнараа, бүжэгшэдөө тон ехээр хүндэлдэг байһан бшуу даа. Мүнөө хэншье бэшэ болошообди. Ардан Амархаев писатель ябана гэжэ хэншье хэлэхэгүй намайе. Энэ ямар нэгэ үбгэн юумэ шэбтэжэ ябана даа гээшэ. А тиихэдэ уран зохёолшодые ехэ хүндэлхэ байгаа. Тиигээд нэгэшье бурхан занаар байгаа уран зохёолшонууд. А Хоца Намсараев дүрбэ дахин СССР-эй Верховный Соведэй депутат боложо, дүрбэ дахин һунгагдаһан байна. Дүрбэ дахин һунгагдахадаа старейшина гэжэ тэрэ Верховный Соведэй, СССР-эй Верховный Соведэй тэрэ саашаа депутат болоод, старейшина гэжэ высшей степень выборного, һунгалтын эгээн ехэ шата байгаа юм. Старейшина гэжэ. Дүрбэ дахин һунгагдаһан хүн старейшина гэдэг лэ. Тэрэ гүрэн түрэеэ гэртээ һуугаад, хүлөө забилжа һуунгүй, хүл эсэгээр һуугаад, арад зондоо юумэ хэлэжэ ойлгуулжа байха хүн тэрэ старейшина гэжэ тиимэ үндэр нэрэ зэргэдэ хүрэхэ байгаа юм. Тэрэ үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэһэн хүн энэ манай Буряад соо Хоца Намсараев дүрбэ дахин СССР-эй Верховный Соведэй депутат боложо һунгагдаһан. Тиихэдэ СССР гээшэмнай мүнөө Российская Федерация гэжэ заахан гүрэн ха юм даа. СССР гээшэмнай бүхы дэлхэйн тон ехэ гүрэн. Энэ ехэ гүрэн байгаагүй болбол хайшан гээд Германи, Германи гээшэмнай тиихэдэ эгээ ехэ хүсэтэй гүрэн болоод байгаа бшуу даа. Гитлер гээшэмнай ехэ сэсэн бэрхэ хүн байгаа юм. Тэрэ үедэ энэ манай СССР Германиие диилэжэ, Гитлерые диилэжэ, тиихэдэ энэ мүнөө юугээ хаража һуухада, тэрэ Хоца нэгэ юм байна, дүрэ. Хоца Намсараев байна тэндэ, хэн, Цыден Алсанов байна. Тэрэ тиихэдэ Жамбал Тулаев Герой Советского Союза боложо ерэхэдээ, буряад зон соо Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда түрүүшынхиеэ буряад соо герой болоһон хүн. Жамбал Тулаев гээшэ 857-дохи, мүшэдынь 857-дохи байгаа юм. А дайн соо 11 герой болоо. Мүнөө бүхы герой, Герой России тоолоходо 12 гэнэ, нэгэ заахан үнэн. Тэдээн соо энэ хэн, Хоца Намсараев, тэрэ Жамбал Тулаевтай ерээд, фронтоо ерээд байхадань, тэрэ уулзажа, зугаалдажа байхадаа, хажуудань тэрэ буряадай түрүүшын герой Гармаев байжа байна. Иимэ ехэ томо буряадууд байһан гээшэ. Тиихэдэ Хоца Намсараевнай тэрэ эгээ ехэ томо ламанай тоодо байдаг хүн байгаа бшуу даа. Тиигээд би мүнөө гайхажа, энэ саг гээшэмнай юун гээшэнь түргөөр ябаха юм даа гэжэ. Хүн һая һураа намайе, энэ бүлэгүүдэ, Хоца Намсараевай 130 наһанай ой тэмдэглэхэ гэжэ. Тиигээд намайе һураа, Хоца Намсараевые хараһан юм гүш гэжэ. Тиигээд Хоца Намсараевнай наһа барахадаа 59-тэй, 59 ондо наһа барашоо һэн. Би 59 ондо тиигээд холоһон нэгэ хүдөөгэй клуб соо хараһан юм. Тиигээд 10 гаран ябаа һэн юм даа. Тиигээд тэрэ хүндэ иигэжэ хэлээб: «Танһаа эгээн, эндэ һууһан зонһоо эгээн урид Хоца Намсараевай зохёол уншаһан хүн би байна гээшэб». Тиигээд хэлээд, тэрэ 50 ондо роман бэшэхэдэнь, ши тэдэ хажаад гурбатай, дүрбэтэй ябаад, тэрэниие уншажа юм ши гэжэ. Тиигээд хэлээб, тиихэдэ үүрэй толон гарахадань, буряад зон сугларжа, нэгэ айлда һуугаад, харанхы болотор, харанхы гэжэ, орой һүниин тэн болотор тэрэ үүрэй толониие нэгэ хүндэ уншуулаад, Тэрэ уншаха хүниинь тэрэ һургуули һуража байһан сүүл. Минии аха, хоёр ахамни уншаха байгаа, тэрэ 10 гаража һургуули һуража ябаһан. Би тэрэ тиихэдэ шагнаһан юм. Тиигээд нээрээшье мүнөө, тиигээд тэрэ, тиихэдэ һургуулида ороогүй юумэ шадахагүй байгаа юм би. Оройгоор абар табар модотой гээд лэ үүрэй толиной эшэлһэниинь би өөрөө хэлэжэ ябагша, сээжээр хэлэжэ ябагша. Просто шагнаад, һанажа ябаад. Тиимэ байгаа юм. Энэ Хоца Намсараев гээшэмнай тэрэ тиихэдэ лэ ехэ ламын ерэхэдэ, ламыншье холилтой байгаа юм. Тон ехэ ламые суглуулжа хаяа, нюдагаар ном, тэрэ ном уншуулдаг байгаа. Тиихэдэ Хоца Намсараевнай ямаршье ламаһаа, ямаршье бөөһөө, ямаршье иимэ нэрэтэй солотой хүнһөө дээгүүр хүн байгаа бшуу даа. Тиигээд энэ олон жэл һайхан гээд үнгэршэбэ даа гэжэ һананаб гэхэдэ, би Хоца Намсараевай 100 жэлээ тэмдэглэхэдэ Москвада ошолдожо байжа, тэндэ тэмдэглэжэ ерээ юм. Москвагай бүхы буряадууд суглараа юм, нэгэ ехэ ордон соо. А би юундэ тэндэ тон ехэ олон хүнэй анхарал юундэ татажа ябаа юм гэхэдэ, тиихэдэ тэрэмнай 1089 он байгаа юм. СССР гээшэмнай түрүүшын ондоо депутадуудые һунгаад, минии үбсүүндэ СССР-эй Верховный Соведэй значок бүри ялалзажа байгаа бшуу даа. Тиихэдэ олон хүн хэлээ юм. Энэ Хоца Намсараев гээшэмнай бүхы уран зохёолшод соо түрүүшын гүрэнэй депутат болоһон хүн. Тиигээд дүрбэдэхи байгаа юм. Тиигээд нээрээшье тиихэдэ болоо юм гү. Минии тэрэ Хоца Намсараевай һүүлдэ СССР-эй депутат болоһон хүн Николай Дамдинов байгаа. Би Николай Дамдиновай һүүлдэ удаадахи юундэ орохо юм, СССР-эй депутат боложо. Тиихэдэ нээрээшье тэрэ хүнэй, зоной хэлсэхэдэ, һанахада, энэ Хоца Намсараев гээшэмнай агуу ехэ хүн байгаа юм даа. Тиигээд Хоца Намсараев тухай энэ республиканууд соо ябахадам, Хакаси, Яхад, Түбэ, Алтай, Монгол тухайшье бү хэлэе, ойлгостой. Хоца Намсараевые мэдэхэгүй хүн гэжэ үгы юм. Аргагүй нэгэ зугаалжа байсараа Хоца Намсараев даа гэжэ. Тиигээд тэрэ ехэ һонин, янзатай ехэ анекдотууд хуу ябаха Хоца Намсараев тухай. Тиигээд үшөө манай буряадта өөдэтэмнай анекдотууд үшөө олон юм хэлэхэш даа. Тиигээд тэрэ Салчак Токо гэжэ түбын ехэ ноён байһан. 44 ондо түбэмнай СССР-тэ орохо юм. Токо гээшэмнай тэхэ һайн хүн үгы юм. Хоёрдоо шахмат наадахада, Салчак Токониинь тэхэ, тэхэ гэжэ наадахадань, Хоца Намсараевынь хусаб, хусаб гээд урдаһаань хуу табишадаг байгаа юм. Тиигээд байжа энэ, действительно, Хоца Намсараев легендарный хүн, ородоор хэлэхэдэ. Домогто ороһон хүн. Монголдошье тэрэ анекдотуудынь үшөө олон байха. Тиигээд лэ Монголдо бүри өөрөө тэрэ дээрэшье үеын зон, уран зохёолшод, артистнар Хоца Намсараевые өөрын хүн гэжэ хөөрэхэ. Тиигээд баярлашаха юм тэрэ Монголой тэрэ уран зохёолшод, артистнар, тэрэ урид ябаһан үндэр наһатай зон. Энэ үбгэн гэлнэй үгэ хэн бэшээ юм гэлдээ. Баярлалаа. Тиигээд хэлэхэш: нэгэ танха толгой табигты даа. Тэрэ энээнээ олохогүйб гэжэ. Юундэб гэхэдэ, үбгэн гэлнэй үгэ гэжэ Хоца Намсараевай, минии һанахада, тон ехэ, ородоор хэлэхэдэ, гениальный юм. Тиигээд тэрэ үбгэн гэлнэй үгэ гээшэ монгол хэлэн дээрэ бии юм. Тиигээд монголшууд хэлэхэ юм, энэ Хоца Намсараев хулуужа абаад бэшэжэ юм гэжэ. Тиигээд би тэрэниие ехэ, нээрээшье энэ хэн, Хоца Намсараевнай монголоо абаад бэшэжэ юм гү гэжэ. Тиигээд тэрэ буряад хэлэн дээрэ түрүүшынхиеэ бүхы зүжэг, шүлэг, прозын антологи энэ университедтэ хүдэлжэ байхадаа хэжэ гаргаһан юм. Тиихэдээ бэдэрээд, монголнуудаа һурааб. Тиигээд Тэндэһээ хулуужа абашаха аргань үгы байна. Хоца Намсараевай Монголһоо хулуужа абашаха. Юундэб гэхэдэ, тэрэ үедэ монголоор, тэрэ хуушан монголоор бэшэжэ байгаа юм даа. Тиигээд тэндэһээ хуушан монголоор хүнэй хулуужа абахаар тиимэ олон зохёолнууд тэрэ үедэ Монголдо гаража байгаагүй юм. Хэрбээ тэрэ Хоца Намсараевай бэшэхэдэ монголнуудта гаршан болохо. Үгы һаа, монголой нэгэ хүнэй бэшэхэдэ Хоца Намсараев мэдээд байһан байжа болохо. Тиихэдээ тэрэ һайн гээд бидэ Крылов басни бэшэһэн юм гү, али Лабантай бэшэһэн юм гү, ехэ профессорнууд зан хэлээд үгдэг. Тэрэ француз хүн бэшэһэн юм гү гэжэ асуудаг юм. Тэрэ мэтэ энэ Хоца Намсараевай тэрэ үбгэн гэгээнэй үгэ энэ олон арадуудай хамтын нэгэ зохёолтой адли байна. Тиихэдээ Хоца Намсараевнай энэ бүхы дэлхэй дээрэ хүгжэжэ байһан, бүхы дэлхэй дээрэ хүгжэжэ байһан уран зохёолой нэгэ хуудаһа гараад һуужа байһан байна гээшэ даа. Юундэб гэхэдэ, уран зохёол гээшэ, художественная литература гэжэ мүнөө мангадаар хэлэдэг. Тэрэмнай хаана хуушан монголоор ондоо янзаар бэшэдэг байһан гээшэб даа. Буряадууднай хуушан түрүүшын номернуудые абаад уншаа болбол, та мүнөө энэ университедтэ һуража байһан зон ойлгохогүй. Тэрэ хуушан янзаар бэшэхэдэнь ойлгогдохо бэшэ юм. Мүнөө баһал тэрэ юм, тэрэ шэнжэлэлнүүдые би хэжэ гаргажа байнаб. Тиихэдээ энэ мүнөө байһан янзаар уран зохёол, то есть художественная литература гээшэмнай энэ буряадууд үрөөд, Монголһоо үрөөд бидэшни хүгжөөһэн байнабди. Монголой грамматика гээшые буряад зон эхилжэ хэһэн юм. Цэвээн Жамсарано, Бадар Барадин гээд лэ. Тиихэдээ Хоца Намсараев Монголоо хулуужа бэшэ, хэрбээ тэрэ асаралдаха болбол, нэгэ танха тоо холбожо табяад, тэрэнээ хуу бараниинь уусараа асаралдаад, үнэниинь олохогүй. Эгээ ехэ олохо юумэн юун гээшэб гэхэдэ, Хоца Намсараев гээшэмнай бүхы монгол арадуудай тон ехэ нэгэ уран зохёолшо гэжэ олохобди. Тиихэдээ бидэ ехэ баярлажа ябаха ёһотойбди. Энэ Хоца Намсараевай нэрые манай буряад драма абаад ябана ха юм даа. Тиигээд тэрэ энэ Москва юумэдэ ябаад, энэ театроведүүдээр хөөрэлдэхэдэ, Хоца Намсараевай бэшэһэн юумэн дээрэ табигдаһан «Тайшаагай ташуур». «Тайшаагай ташуур» гээшэтнай это входит в классику, театральную классику. Тиихэдээ Хоца Намсараев гээшэмнай ганса уран зохёолшо бэшэ, и театральна классикын нэгэ хэлсээн хүн болоод байха юм. Иимэ бэлигтэй, иимэ бэрхэ хүниие бии болгоһон, дэлхэйдэ бии болгоһон буряад зон гээшэ, буряад арад тон ехэ нэгэ дэлхэйн арадуудай нэгэ ехэ соёл эдеэрэлтэй арадуудай нэгэн гээшэбди гэжэ тэрэнээ ойлгожо ябаха. Но Хоца Намсараев ташаад, Хоца Намсараев ташаад гээд лэ гэртээ хашхарха бэшэ. Энэ иимэ ехэ хэрэгтэй, иимэ хөөрэлдөө хэжэ, сугларжа һуугаабта гэжэ та бүгэдэндэ би бүри ехэ баяртай байнаб. Тиигээд энэ, тиигээд баһа хэлэхэ байнаб, юундэб гэхэдэ, эндэ һууһан зон соо хэтнайшье Хоца Намсараевай үгые уншаагүй юм даа, намһаа. Дүрбэтэйдээ уншажа байгаа юм. Вот иигэжэ буряад арадаа, миин байһан, этнос байһан арадые наци болгохо харгыда Хоца Намсараев гээшэмнай тон ехэ хэрэг хэжэ гараһан байна. Би мүнөө «Do you English» гэдэг лэ юу хэһэн, ехэ үбсүүгээ шаагаад ябана юм. Тэрэмнай юуншье бэшэ. Энэ Агван Доржиев хэлэдэг лэ тэрэ бушаад ондо. Та мүнөө энэ хуу атеистнууд болоод, «Бог нету, Бог нету» гээд бү үгэлдэгты гэжэ. Бог гээшэтнай бурхан бэшэ, Бог гээшэтнай бог гэжэ. Бидэшни өөһэдынгөө соёл гэгээрэлээр Хоца Намсараевайнгаа шэгшээдэшье хүрэнгэйнь ябанабди. Университет дүүргэжэ хараа, Хоца Намсараевые шудалжа гарашоо гэжэ һанаад хараа. А энэ иимэ ехэ баяраа нэгэ иигэжэ уулзажа, мүнөөдэр хөөрэлдэжэ, иигэжэ байхадамнай энэ университедэй дээдэ һургуулиин багшанарта ехэ баяр хүргэхэ байнаб, иигэжэ зоноо эблүүлжэ, Хэжэнгэһээ, үшөө хаанаа, Жэдэһээ хаанаа ерээд, Яруунаһаа ерээд байна гэнэ, иигэжэ зоноо эблүүлжэ, энэ ехэ табижа байна. Тиигээд мүнөө бурдрам соо, наверное, энэ толгойнь хүдэлхэ ёһотой гээшэнь. Тиигээд бидэшни энэ иигэжэ хөөрэлдэжэ байхада, бидэ өөһэдынгөө иимэ зон ушар байнабди гэжэ өөһэдыгөө мартаха бэшэ. Энэ иимэ зонтой, иимэ байһамнай угаа ехэ юм. Би мүнөө тэрэ «Художественная литература и формирование бурятской нации» гэжэ зохёолымни почти что дүүршээд байна. Тиихэдээ хэрбээ буряад зон нацибди гэжэ хэлэхэ аргатай болохо болбол, болохо һаа, Хоца Намсараевые урид шэнжэлхэ ёһотой. Тэрэ бидэшни хэншье бэшэ юм. Англичанин Шекспирээ мэдэхэ, англичанин гээшэ англичанин бэшэ. Тэрэн мэтэ иимэ ехэ һайхан хэрэг хэжэ байһан энэ юугээ, юун гэнэ бэ, Восточный институт, да? Энэ багшанарые би ехэ һайн гэжэ баяр хүргэжэ байнаб. Тиигээд Хэжэнгын нютагһаа ерэһэн зондо, тиигээд айл ахадуунииньшье байна. Тиигээд тэрэ минии ехэ нүхэр Чингис Цыренович Гуруев, энэ түрэлэй бологшо байгаа. Чингис байна? Түрэлэй. Зэ, үшөө дахин Хоца Намсараевтайгаа ябаа болбол, хусашье, тэхэшье бэрхэ. Бүри энэ олон ехэ зон соогоо дэлхэй дээрэ нэрэтэй солотой ябаха. Эндэ даа, тон ехэ һонирхолтой, удхатай юумэ хэлэбэ гээшэ. Мүнөө хадаа Зоя Батуевна Базаровнаашье уригдажа байна, Хоца Намсараевай түрэлэй. Халуун альга ташалгаар угтая. Добрый день всем присутствующим. Я самая младшая внучка Намсараева. Я кратко расскажу о его семье. У Хоца Намсараевича Намсараева было двое детей. Дочь старшая, это наша мама. Наша мама. И это сын Намдык Хоцаевич Хоцаев. Мама закончила педагогические курсы и работала заведующим детским садом. А сын был лётчиком-испытателем, участником Великой Отечественной войны. У нашей мамы было семь детей. Они приобрели в основном профессии врачей, учителей, и один учёный, Базаров Намзыт Батуевич, закончил Московский государственный университет и работал в ВНЦ заведующим лабораторией молекулярной физики. У Намдыка Хоцаевича две дочери, старшая врач, а младшая востоковед, это, закончила английский и китайский язык. Очень длительное время вместе с мужем работали в Китае на дипломатической работе и в Америке. Ну, многих уже нет, конечно, но зато присутствуют внуки, правнуки, правнучки, ещё есть праправнуки, как говорится. Я хочу от всех родственников, от всех нас поблагодарить руководство Бурятского государственного университета, руководство Восточного института, кафедру бурятской и лингвистической философии за организацию и проведение юбилейной конференции, посвящённой 130-летию Хоца Намсараева. Ну и, конечно, от лица родственников благодарим за приглашение нас на эту конференцию. Буряад Уласай багшанарай колледжын оюутад, «Voice» бүлгэм, танай анхаралда «Хани нүхэдни» гэжэ дуун. манай Буряадай багшанарай колледждо һуралсалаа үргэлжэлүүлжэ байһан энэ оюутадта үшөө дахин альга ташая. Һэбхин хадынгаа сэсэгы халман Эрьюун Хэжэнгын һэбшээн даллана. Үльгэр хөөрһөөр үбгэрһэн манан үбсүүн дээрэмнай үүрэй унана. Хэжэнгын аймагай Эдирмэг һуурин Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ музейн ажал тухай Улаан-Үдэ хотын 54-дэхи һургуулиин буряад хэлэнэй багша Дарима Шагдаровна Ешеева хөөрэжэ үгэхэнь. Нааша тайзан дээрэ уринабди. Сайн байна. Би Хэжэнгын, Дээдэ Хэжэнгэдэ түрэһэн, Хоца Намсараевай түрэлэй хадаһан болохо хамаатан юм би. Тиигээд Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ музей тухай танда хөөрэхэ һанаатайб. 2009 ондо Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ музей нээгдэһэн байна. Саашаа ябуулна. Буряад Республикын Хэжэнгын аймагай Эдирмэг тосхондо, һургуулиин үйлсэдэ энэ музей нээгдээ. Тиигээд саашань, иигээд музейн, вот энэ юун дээрэ, зураг дээрэ музейн тайлдаһан баяр ёһололой үдэр харагдажа байна. Эндэ түрүүшын рядта Цырен-Дулма Дондокова поэтесса, Жигжит Батуев композитор, Лидия Нимаевна Чимитова партиин секретарь байна, Агут Иванович Аюжанаев райкомой секретарь харанат. Саашань энэ олон айлшадаа фольклорно бүлгэм һайхан дуугаар «Баянхан Хэжэнгээ мартагшагүй, баашархан наһанайм нютаг юм даа, бадмахан сэсэгээр бадаранхайгша, барандаа алдартай нютаг юм даа» гэжэ дуугаар айлшадаа угтаһан байна. Энэ баяр ёһололдо Дансаран Доржоготовой хөөрхэн арадай поэт, зохёолшон шүлэгөөрөө энэ найрые ехэ шэмэглэһэн. Энэ уулзалгада баһа Дамба Зотович Жалсараев ерэжэ, ехэ һонин хөөрөө хэһэн байна. Саашань Намда Хасаевич Намсараев, Хоца Намсараевай хүбүүн ерэжэ, эндэ эсэгынгээ портрет бэлэглэһэн байна. Намда Хасаевич Намсараев хадаа авиациин полковник, Хоца Намсараевай хүбүүн, манай Арзан гэжэ нютагта түрэһэн, 1939 ондо Иркутск хотын авиационно-техническэ училищида курсантаар һуража, һурахаяа эльгээгдэһэн, саашадаа Ленинград хотодо мэргэжэлээ дээгшүүлһэн, 1970 он болотор Совет Армида алба хэһэн. Дайнай үедэ военный лётчик-техник байһан, хожомынь 20 жэл Улаан-Үдын авиационно заводто хүдэлһэн, Улаан Одоной орденоор, олон тоото медаляар шагнагдаһан хүн. Эндэ Сата Номтоевич Номтоевые харанат, Социалистическэ Ажалай Герой Хоца Намсараевич и Намсараев Хоца, Намда Хасаевич хоёрые. Буряадай мэдээжэ уран зохёолшон Цырен Галанов, Баяр Дугаров харагдажа байна. Энэ музейн түрүүшын дарга хадаа Золтоев Цырен Базарович, дайнай ажалай ветеран байһан, Буряад Республикын соёлой габьяата хүдэлмэришэн, Хүндэлэлэй тэмдэг, Эсэгэ ороноо хамгаалгын, Агуу Ехэ дайнай шатын орденуудаар шагнагданхай. Музейн даргаар 1989 онһоо хүдэлһэн. Эгээл түрүүшын алхамуудые хэһэн хүн хадаа Цырен Базарович Золтоев болоно. Хоёрдохи даргаар Лубсанов Виктор Жамбалович хүдэлөө. Нютагай хүдөөгэй түүхые ехэ һайнаар мэдэдэг, совхоздо олон жэлдэ дээдын мэргэжэлээр хүдэлһэн хүн. Гурбадахи даргаар Агбанова Цыренма Цыдыповна, Буряад Республикын габьяата багша, 2004 онһоо хүдэлөө. Энэ презентаци 2009 ондо хэгдэһэн байна, тиигээд нэгэ жаахан һүүлнүүдынь тааранагүй гэжэ хэлэхэ даа. Манай нютаг, энэ музей соомнай элдэб таһаг бии. Нэгэ таһагынь «Манай нютаг урданай сагта» гэһэн. Агаар зөөлэн һэрюухэн, амилхадам амархан, алтан наран дулаахан, ажаллахадам атархан, түрэһэн орон түүхэтэй, түүхэлхэдэм һонорхон, түшэһэн түрэ гэрэлтэй, түрхинэхэдэм һаруулхан гээд лэ энэ совет засагай бии боложо байхада ямар байдалтай буряадууд байгааб гэжэ харуулһан байна. Энэ шэнэ саг ерэжэ, шэнэ байдал тогтоо, шэнэ һонин зүйлнүүд гараа, вот энэ эндэ һүнэй машинаһаа эхилээд, энэ плуг, энэ тэрэ юумэн байна, гараараа, гарай хүрэхөө эхилээд, энэ баһа нэгэ буланай нэгэ зүйлнүүд. Манай нютагай олон хүбүүдүүд дайнда мордоһон гээшэ ааб даа. Тиигээд манай нютагай хүбүүдэй эндэ тэрэ юунүүд, грамота юумэнүүд байна даа. Хүнэй шуһаар хүн бэеэ бузарлаһан, дэлхэйн шаара дээрэмшэн хара фашистнууд, советскэ нарата социалист нангин дайдада амидаха таанарай агаар юрэдөөшье байхагүйл. Хөөрхы, Тэрмэг, Леоновка, энэ гурбан нютагууд нэгэ совхоз болодог. Энэ нютагай хүбүүдэй, дайнда хабаадаһан сэрэгшэдэй энэ юунүүдынь, нэрэнүүдынь эндэ оронхой. Энэ Хоца Намсараевич Намсараевай булан байна. Энэ булан 1989 ондо энэ коммунистическай 12 үйлсэһөө ерэжэ абаашаа һэмди энэ бүхы зөөриень. Энэ Хоца Намсараевай һамган, Хоца Намсараевай угай бэшэг, аха. Лушан Манги гэжэ хүн байгаа. Энэ Лушан Мангиин һамган Хамданын талаар энэ байна. Энэ хадаа мүнөө өөрынь Шүхөөгэй талаар байна. Хоца Намсараевай Үргэнлэ хүбүүн гэжэ хүн мэдэнэ гүт даа. Хабтаа, Шүхөө, Шагдар гээд гурбан аха дүүнэр байһан, тэрээнэй талаар байна. А энэ Хөөрхын талаар, Хөөрхы эжынь хэнэй, Хосынгаа жаа байха дээрэ түрэлэйнгөө һалбагшадай хүндэ үргэжэ үгөөд, өөрөө Хөөрхы хадамда гараһан байгаа. Вот, тэрээнэй үри һадагууд энэ Чингис Цыренович, энэ хэн, Палан, Галан Дамбиевичүүд бидэ байнал даа. Так, энэ шайжан юумэ гэнэ, булан. Эндэ баһа дүрэ зурагынь харанат. Энэ Бата Базарович Базарон, энэ как раз энэ юунүүдынь, зээнэрынь, ашануудынь эндэ һууна, вот энэ Бата Базароной булан эндэ баһа харагдажа байна. Энэ Агууехэ Эсэгэ ороноо дайнда снайпер ябаһан Цыбик Цыбиков. Энэ буланда Чимит Цыдендамбаевай түрэһэн дүү хүбүүн Доржо Цыдендамбаев гэжэ баһа зохёохо, шүлэг юумэ зохёоходоо бэрхэ, уран гоёор зурадаг хүн байгаа. Энээнэй ажалнуудынь эндэ байна. Николай Петрович Кочнев гээд Хэжэнгэ соогоо суурханхай ород хүн, манай Зургаанай хүн байгаа. Олон, олохон зурагуудынь айл аймагта, Зургаанаймнай байдаг. Энэ зурагуудынь. Түхэреэн баян Хэжэнгэ нютаг түрэһэн минии тоонто юм лэ. Таял нүхэд, тантай уулзааб, тайбан жаргал баяраа хэлсээб. Эрдэм бэлигээр эрхим болыт, энхэ хэтынгээ байдал зохёогыт гээд дүүргэе даа. Шүдэ Симпендэ баярые хүргэнэбди. Мүнөө хадаа Цырендоржиев Цыдып Балдановичта үгэ үгэхыемни зүбшөөгыт. Уран зохёолшо, прозаик, журналист, Буряад Уласай соёлой габьяата ажал ябуулагша. Би 7-тай байгаад, милицидэ орохо зоноо тэрэ уже бэшэг ташажа суглуулаад, Хоца Намсараевай зохёохы ажалтай танилсаһан байгааб. Тиигээд нэгэ тушаан боложо дуулан гэһэмни, Хоца Намсараев ерэхэнь гэжэ. Хаана ерэхэнь гү гэхэдэмни, тэрэ Батбалдоржо дээрэ ерэхэ даа гэжэ. Тиихэдэнь би специально ошожо хараха гэжэ ёһотой зохёолшые, Батбалдоржо юундэ тоодоггүй байха гү, ёһотой зохёолшо гэжэ. Тиигээд лэ хаража байхадамни, гоё машина иигээд байгаад лэ, зайн соо үндэр бараан субатай, хара шляпатай, хабатай, тиигээд үбгэн хүн гараад лэ, тиишээ хаража байна. Хажуудань Батбалдоржо байгаад, тэрээндээ юунэй хэлээд лэ, тиигээд тэрээндээ суглараад байһан зониие мэндэшэлээд, тиигээд лэ гэр руу ороһон. Тиигээд Батбалдоржые нюураараа хараха плантай байна. Тиигээд ши бүхы һургуулиин һанда юундэб, Хоца Намсараевай нэрэтэй холбоотой юумэн юунүүд болоһон байна. Хоца Намсараевай нэрэдэ һургуулида һурааб, 10-дахи түбээр. Тиигээд 10-дахида ороод байхадамни, 67 Октябриин революциин 50 жэлдэ зорюулагдаһан ехэ хэмжээ болоод, республикын харалга болоо. Тэрээндэ бэлдэжэ эхилхэдээ, Самби Дудаевич Цыренов гэжэ интернатын багша манда ерэжэ, тэрэ һургуулида Хоца Намсараевые тайшаагаа ташуур гэжэ табяа юм. Тиигээд би Дымбиров тайшаа боложо наадааб. Шэмэг Сампиловна хатамни болоо. Тиигээд лэ яһала наадаад лэ, тиигээд республикада ерэжэ, хоёр юугээ харуулаабди, сценкын. Ехэ, тиигээд гончитнай концертээр байхадаа барагаар наадаһан байгаа юм шэнги даа гэжэ һанашаб. Тиигээд саашадаа хүн боложо бочиржоод ябахадаа, Хоца Намсараевай сула хараһан шэнги, сула дурсажа ябадаг байгааб. Илангаяа Хоца Намсараевай хэлэн гээшэ хутага шэнги хурса, гордо шэнги мэргэн үгэтэй байһан хүн ха юм даа. Тиигээд лэ тэрээнһээ ехэ юумэ абаһан би гэжэ тоолодог байнаб. Сэрэнһээн. Зохёолыень уншахадаа, тэрэнь романһаа бэшэ жанрнуудта эгээ түрүүн лэ бэшэжэ гаргаһан хүн байгаа юм шуу даа. Тиигээд Намсараевай түрүүшын роман бэшэһэн аа. Тиигээд Хоца Намсараев гээшэмнай Эрдэм Лопсонович Зүлхэнһэн ехэ хүн даа. Манай буряад арадай урдаа хаража ябаха үльдэтэ хүмнай гээшэ. Дүрбэдэхинь депутат. Тиимэ хүниие һананагүйб даа. Тиигээд лэ тэрэ старейшины Верховного Совета гэжэ тоолодог байһан. Тэдэшни, значит, үгэнэрээ сүлөөндэ хабаадажа, СССР гүрэнэй хуби заяае шэлэхэ асуудалуудые харадаг байһан байгаа гээшэ. Хоца Намсараев гээшэ намда нангин юумэн юм. Тиигээд лэ Хоца Намсараевые хэлэнэй талаар илангаяа минии багша Шэбэд Цыденбаевые бэшэлгын талаар багша гэжэ тоолоод ябадаг байнаб. Тиигээд лэ хэлэнэй талаар абахада, нагаса эжымни ехэ баян хэлэтэй, бэрхэ хүгшэн байһан, тэрэнээ ехэ баялиг абааб. Тиигээд хажуухань тэрэнээ мүльхэдөө, зохёолшон болоходоо, тэрэ Хоца Намсараевай зохёолой хэлые абаһан байна. Тиигээд Хоца Намсараев хадаа бол буряад арадай Пушкин болоно. Литературна хэлэн гээшые эхин һууриень табиһан хүн. Тиигээд лэ бүхы наһан соогоо һанажа ябахадаа, Дээшээ болохо бүри, мүнөө үрэхэ бүри, Будда болоо, Хоца Намсараев шэнги хүн байһаниинь болоо. Манай буряад арадай литература, искусствын хүгжэлтэдэ ехэ хубитаяа оруулжа ябаһан хүн байна. Тиимэ хойно тэрэ хүниие манда хүндэлжэ, ходо һанажа, сахижа ябаха ёһотойбди. Тиигээд зохёолнуудай талаар хэлэхэдэ, намда эгээ һайн юумэниинь юун байгаа гэхэдэ, «Сэмбэл» гэжэ туужа байгаа. Һүүлдэ тэрэнээ арга болгожо, нэгэ баһа алдуу гаргаа болжо харагшаб. «Сэмбэл» гэжэ туужань саб гэмэ хэлээр баян, ехэ зохёол байгаа лэ даа. Тиигээд үгэн хэлэнэй үгэ, тугаар хэлэдэг тайшаагай сашуур, юун гээд лэ захалнууд олон ааб даа. Тиигээд тэрэниие ходол уншаха дуратай ябадаг байгааб. Тиигээд мүнөө болоходо бэшэжэ байхадаа Хоца Намсараевай нүлөөе ходо мэдэржэ, һанажа, бэелүүлжэ ябадаг. Иимэл даа. За, баярлаа. Баярые хүргэнэбди. Мүнөө хадаа Хэжэнгын нютагһаа уг гарбалтай, Хэжэнгын нютагаархидай эблэлэй эдэбхитэн, мүнөө сагта «Буряад үнэн» гэһэн хэблэлэй байшангай захирал Баяр Кимович Шараповта үгэ үгэхыемни зүбшөөгыт. Хүндэтэ мүнөөдэр манай хуралдаанда орожо байһан нүхэд, аха нүхэд, нютагаархимни, оюутад, мүнөө эн түрүүн залуу һүрэг оюутадта хандажа хэлэхэ дуран хүрэнэ. Зал соомнай мүнөө һонин зонууд ушараад байна. Минии урда энэ үгэ хэлэһэн Цэдэ Балданович, Артур Мопсонович, тиихэдэ Чингис Цыренович гээд энэ гурбан буряад уран зохёолоймнай уг үнгэ удха барижа ябаһан гурбан аха нүхэдүүднай. Иимэ хүнүүдые бидэ сэхэлхэ, үндэртэ табиха ёһотойбди. Илангаяа мүнөө энэ буурал толгойто үбгэн хусынгаа нангин бодосхаал дээрэ уулзаад байхадаа, минии эгээ, ну, өөрынгөө хубида хандаха болоходоо, эгээ түрүүшынхиеэ Хоца Намсараевтай уулзаха ушарни юун байгааб гэхэдэ, баһал энэ Артур Мопсонович хүнтэй жэжэ һургуулида ороогүй, балшар жаахан ябахадаа, тиигээд эжытэеэ һургуулидаа ерэжэ, һургуулидамнай шэнэ жэл болохо байгаад, ахамад классай, ну, һургуулиин ехэ классай зонууд, тэдэ одоо минии түрэһэн аха, тайшаагай ташуур наадажа байгаа. Тэндэ Сэрмаа бабуун баһа наадажа байгаа, Виктор Савинтыевич музыканиинь табижа байгаа гэжэ һанадаг юм, манай баһа Хэжэнгын алдартай багшанарай нэгэн. Тиигээд манай нютагһаа гарбалтай баһа аха нүхэр, бэлигтэй зүжэгшэн Тогониг Танхаев гээд ахатан тайшаа болоод наадажа байгаа. Түмэн Танхаев. Аха, Тогониг Танхаев, Түмэн Танхаев. Тиигээд тайшаа болоод наадажа байгаа. Ахамни галзуудай гулваа гээшэ гү, юун болоон гээшэб, төөлэй бариха нэгэ ушар байһан тэрэ тайшаагай ташуур соо. Төөлэй бариһан ахамни тиигээд ахайгаа дүтэлөө ябаа тэндэ, тайшаада. Тиигээд нэгэ юумэнэй төөлэйшни Санкт-Петербургын нохой этихэдээ үдхэбэшье гэнэ, тэрэ төөлэйнь ниидээ, заабари ниидээ. Энэ һургуулиин энэхэнэй жаахан хүбүүд шэнги энэхэнэй гулжа байгаа. Тэндэһээ балшараа дороһоо дээшээ юундэ хаяа сашаабши. Балшараа дээшээ бэжэ гараагүй. Хөө, яажа байнаб гэжэ эжымни намайгаа хүтэлөө байгаа. Тиигээд эгээ түрүүшын Тогониг хэнтэй, Хоца Намсараевтай танилсаха нэгэ ушарни байһан гэжэ мүнөө тугаарай Артур Мопсонович тэрэ дүрбэтэй ябаад, үүрэй томоониие сээжээр уншажа байхань шагнажа, юу, Хоца Намсараевтай танилсаа гээшэ һанагдаа. Иимэ ушар болоо гэжэ мүнөө һанан уяраад шадаа саг ерэнэ тиигээд. Ну, хүбүүдтэ хэлэхэ байнаб, Хоца Намсараевай хэлэн мүнөө нээрээшье түбһэн хүдөөгэй буряадууднай уншахань хомор болоо байна гээшэ ааб даа. Хахад нюур тухай мэдүүлэлнүүд, орёо хүндэ хүшэр, тэрээн соогоо ульгам баян, словарь гү, оруулхын аргагүй тиимэ гоё Баян хэлэхэдэ, одоо манай, минии үеын зонуудай олуурхан Андреевнада ехэ һамган, үшөө юунүүд юм бэ, һонин һонин рассказуудые нээрээ жааханһаа уншажа, абажа иигээд үбэлтэржэ, шагнан шагнан одоо манай наһан. Тиихэдээ мүнөө энэ хүүгэдтэ, оюутадта хэлэхэ байнаб, таанад мүнөө баян ушарта болоно, жэшээнь, Арбаандайн Данзан гэжэ персонажые мэдэхэ хүн байна гү мүнөө? Оюутад соо. Арбаандайн Данзан гэжэ нэрэтэй гү? Али Папандаг гэжэ нэрэтэй нохой мэдэхэ хүн байна гү? Али хооһон гэжэ үгэнүүдые мэдэхэ хүн байна гү? Вот иимэ сонин амиды класс хүүгэд энэ мүнөө манда, танда, манда ерэнхэй гээд юумэ хөөрэжэ, юумэ эдэ мэтэеэ сэгнэжэ, бидэ мүнөө дээрээ, хуу дээрээ, дүрөө дээрээ ябаһан классик ахатан нүхэдүүдээ, нүхэдүүдээ үндэртэ сэгнэжэ, дан угуудаа табижа, гуулин бурхан шэнги тахиад байгаа, сэсэрлигэй ёһо шэнгээжэ байгаад лэ, ехэ олзотой, олзотой хүүгэд басагад боложо ябахат даа гэжэ хэлэхэ дуран хүрэнэ. Һайн даа. Һайн даа, Баяр Кимович. Тэдэнэй хоолойдо алтан хужар, тэдэнэй толгойдо ходсын бэриг. «Сэлдеэхэн лэ үүрэй толон» гэһэн шүлэглэмэл композици Буряадай уласай багшанарай колледжын буряад хэлэн ба үндэһэтэнэй соёлой һалбариин оюутад дуудархана. Хүтэлбэрилэгшэ — Буряадай уласай багшанарай колледжын буряад хэлэн ба үндэһэтэнэй соёлой таһагай һурагша Надежда Бадмаевна Дондокова. Мүнөө сагай шэнжые үнгэрһэн байдалтай жэшэжэ, һургаал заабари инаг дураяа нягта алдаха гэжэ хайратайгаашье сэнгэдэгые ойлгохо хэрэгтэй. Малша үбгэнэй ори гансахан Должид басаганай һайхан абаритай, эрэ агуу һайхан залуутай, үндэгэн сагаан шарайтай, үнгэ зүүхэ ямаахан хүгшэн энхэр, сахюухан нюдөөрөө хүбүүнэйнгээ тэбхэгэр һайхан бэе, хурсахан дүүрэн шарайень һайхашаан хаража, дүүрэн байгаа. Эжын зүрхые хэншье мэдэрхэгүй, таажа ойлгохонь бэрхэтэй ха юм. Гансал эжы үри бэеынгээ түлөө, амгалан байдалай түлөө жаргал найдал түүрээдэг. Үгы, дүүтэй, мүнөө юундэ урмагүй байнаб даа? Хүбүүмни юундэ эдирэ бодолгото болоо хаб даа? Үһэлөөнэй тунгалаг агаарай толон байхада, Должид Сэрэнбэл хоёрой инагай ябадалые һайхашаажа, хүхиһэн шэнги шэнгэхэн дуутай, бишыхан шубуухай һайханаар жэрыгэн байхань дурлаа. Эхэ эсэгые мандаг, инаг дүүрэн эжы абын һанаа болодог һаань. Саг сагта адлихан бодол байдаг һэн. Арюухан Должидые Бадмын мандахада һамган болохо гээшэ Цэрэнбэлэй зүрхэ хахас сохёо бэлэй. Ямаахан хүгшэн хүбүүнэйнгээ нүхэртэй болохо үгые дуулажа, баярлаһан хирээ бархирба гэһэнтэй адли уяраа. Үримни хүн боложо, гансаһаа газар дүүрэжэ, хоёрһоо хүшөө дүүрэжэ, гал шатаажа, газар абажа һуугаарай гэжэ үреэл табигдаа бэлэй. Инаг дүүрэн юунһээшье хүсэтэй Должид Цэрэнбэлэйнгээ юрые зөөлэхэн гараараа эльбэн, һанаа ехэ алдаа бэлэй. Инаг дүүрэнэй хүсэн шанга даа. Үетэн нүхэдэй найдал, этигэл хүнэй зориг эршэдүүлдэг гээшэ ха. һайхантай болтогой. Эхэ тоонтоёо, эжы абынгаа һургаал мартангүй ябахые угтахамнай болтогой. Тиигээд даа, бэрхэнүүд. Адхагты сагһаа аяар мүнөөрөө, аглаг нюдөөрөө алаг хаймадаад, алдарта Хоца алган хөөрөө, арадай амжалта байна хараад. Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын театрай ажал тухай Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн Любовь Цыбановна Цыдыпова хөөрэжэ үгэхэ. Амар сайн. Мүнөөдэр энэ Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын театрай ажалшад хоёр хоног хэлэхэдэ, Чингис Цыренович бид хоёр, би мүнөө олон үгэнүүдые хэлэхэгүй, юундэб гэхэдэ, хуу юумэ хэлсэгдээд байна. Мүнөөдэр иигэжэ уригдаһандаа би тон ехэ баяртай байнаб. Ардан Лопсонович зүб хэлээ, буряад хэлэмнай мартагдажа байна, ургажа байһан арад үхибүүдтээ бидэнэр саашань дамжуулжа ябаха ёһотойбди, саг хойрогдохо ха юм даа. Тиигээд минии һанахада, манай театрта зүжэг, тэрэ классика гэнэбди, Хоца Намсараевай бэшэһэн «Цыренпол» и юунэй, «Тайшаагай Ташуур» хоёр хэдышье саг үнгэрөөбэл, иигээд лэ бусажа табигдажа байха ёһотой гэжэ һанагдана. Тиигээд би хэлэхээ һананаб гэжэ, 43 ондо «Тайшаагай Ташуур» бэшэбэ, и 45 ондо Владимир Халматов, манай театрай тэрэ бии болоходо хабаадаһан аймшагтай бэрхэ, гоё артист, өөрөө режиссёроор, өөрөө найруулагшаар, өөрөө тэрэ Тайшаа Гомболовые наадажа табиһан байна. Тиихэдэ хатанай гол ролидо Найдан Гиндунова, а Найдан Гиндунова яагаад мэдээжэ гэхэдэ, тэрэ «Бодомшууда» Тэглай наадаһан. Тиигээд тэрэ хүмнай мүнөө иигээд һанаад үзэхэдэ, тиимэ героиня наадаһан болоно, тиигээшье болбол ещё комедийнэ тэрэ роль Тэглай. Тиимэ бэрхэ артист байгаа гэжэ мэдээжэ юм ааб даа. Тиигээд Хоца Намсараевай тэрэ «Тайшаагай Ташуур» 51 ондо Буда Николаевич Вампилов театрта хүдэлөө ха юм даа зүжэгшэнөөр, тиигээд саашаа, юу, олон жэл соо тэрэ манай институт культурада багшалһан байна. Тэрэ хүн баһа табиһан байна. Өөрынгөө тэрэ харуулые харуулжа, тиигээд тэрэ спектакль ябажа байгаа олон жэл соо. Тиигээд һүүлдэнь тэрэ Дагзама Чимитова тэндэ наадаһан байна, манай урданай артистнар. 74 ондо Фёдор Семёнович Сахиров баһа дахяад «Тайшаагай Ташуур» табиһан байна. Содном Будажапов тэрэ Тайшаа Гомболовые наадаһан байна. Тарлы заседатель Дамба Пурбуевич Пурбуев, хатан Долгорые Дарима Сангажапова. Тиигээд, юун, манай, минии сугтаа һураһан Хажитов Содном Дариевич залуу зүг дүүргээд ерээд байхадань, Фёдор Семёнович хоёрдохи тэрэ дублёр гээд байдаг. Содном Будажаповтай, тиимэ ехэ артисттай, баһа Гомболовые наадахын роль табиһан байна. И Содном Дариевич олон жэл соо наадаһан тэрэ зүжэгтэ. Тиигээд 68 ондо «Цыренпол» табигдахадань, Дамба Пурбуевич Пурбуев и Марта Зоригтуева хоёр наадаһан байна. Тиигээд һүүлдэнь энэ 209 ондо «Цыренполые» Сергей Бальжанов табиһан байна. Минии һанахада, ябажал байха байгаа, тиигээд энэ ноёдууднай һэлгэнэ, саг холилно, тиигээд лэ тэрэ табигдаһан зүжэгүүд үлэшэнэ тиишээ. Тиигээд юун, эгээн һүүлшын «Тайшаагай Ташуур» Владимир Ильич Кондратьев, зонууд, эндэ һууһан зонууд ахатан мэдэхэ ёһотой, тиимэ бэрхэ юу байгаа, мүнөө сагта, минии һанахада, ходо үгылдэгбди тиимэ найруулагшые. Тэрэ хүмнай баһа «Тайшаагай Ташуурые» табиһан байна. Тэндэ «Тайшаагай Ташуурта» залуу артистнар наадаһан байна. Тиигээд Ардан Лопсонович зүб хэлээ. Бидэнэр нээрээ энэ классика гэнэбди. Зүб классика. Даширабдан Батожабай, Гунга Чимитов. Эдэ зонуудаа бидэнэр иигээд уулзалгада, ходо би буряад Николай Дамдиновайгаа шүлэгөөр занятый даа, тэрэ энэ тэрэ мероприятие болоходонь уринхай юм даа. Тиимэ табижа үгыт, тиигэгты гэхэдэнь, би тэрэ Николай Дамдиновай «Декабристы» гэжэ зүжэгһөө Бестужевэй тэрэ манай юундэ, эндэ Новосибирскдэ байһан тухай табяа һэм би. Тиигээд иигэжэл саашаа һанажа ургажа ябаһан энэ үхибүүдтээ буряад классигуудай нэрые мэдээжэ болгожол, саашань дамжуулжа, буряад хэлэеэ дээшэнь үргэжэ, буряад арад зонойнгоо ёһо заншал, буряад хэлэеэ дээшэнь үргэжэ ябая даа гэжэ хэлэхэ юм. Thank you. Һайн даа, баярые хүргэнэбди. Мүнөө үгэ Чингис Цыренович Гуруевта үгэхэмни. Зүбшөөгыт, поэт, Оросой Холбоото Уласай габьяата зүжэгшэн, Хоца Намсараевай түрэл. Альга ташан нэгэдэхэ. Амар сайн, хүндэтэ нүхэд. Хоца Намсараевич Намсараев тухай би түрэл хаа мэдэдэг, ходо Хоца баабай гэлсэхэ орходоо. Тиимэ байһан бага ябахадаа. Тиигээд лэ 57 ондо зун анха түрүүшынхиеэ хараһан би. Ерэхэнь гэжэ дуулаад лэ, хүлеэжэ байхадамнай нэгэ хара гээшэнь сагаан «Волга» хөөрхэн тэрэ хосоһоо гараад лэ, Дамдин-Хайтан гэжэ айл хойто гудамжада байгаа. Хүрэн гээд лэ баруун тээшээ гарашаба. Тиигээд юун болобо гээшэб гээд шэхээ табяад байхадамнай, эгшэдээ ошобо, хүсөөтэр эгшэдээ ошобол даа гэлсэбэ. Значит, бүлөөдэрынь ерээ, али хоёр хоноогүй би тэрэ хараха гэжэ баһа хүлеэжэ. Харахадамнай, би тиихэдэ 45 оной, 57 ондо 10-тай ябааб, 10-аад гаратай. Тиигээд харахадамнай нэгэ үндэр сагаан толгойтой тиимэ ехэ хүн лэ байна. Тиигээд тэрэ Гүнзэн дүүгэйнгээ хүбүүнтэй усадьба хорой соо ошожо, сагаан сагуудые эдихэб. Тиигээд нарай хажуугаар нь харажал, хахижал ябаа. Тиихэдэнь нэгэл хараа һэм би. Тиигээд һүүлдэ 57 ондо гээшэ гү, Верхне-Хилянгинска семилетка школдо һуража байхадамнай намар бороотой байгаа, Хоца Намсараев ерээ гэлсээд. Тэрэ одоол хара «Волга» гээд тэрэ һүүлдэ харагдаа даа. Бидэ үхибүүд, хүбүүдүүд гүйжэ ошожо байхадамнай, колхозой правлениин газаа тогтоншьегүй, тэрэ бороотой тиимэ. Үдэй хойно тиигээд баһа боруулжа гараад ябашаһан. Тиигээд лэ тэрэ 59 ондо үгы бэлэй. Июль һара байгаа. Тиигээд досоомни яагаашье тээ түрэһөөр эсэгэмни аха гэжэ Улаан-Үдэ ошоё гэжэ һанахада, тиихэдэ юун тиимэ, тиимэ бэлэн юм байхаб. Хүлөө холоһоонь ехэ үлэгшэдэй газарта холо ябана тиигээд. Тиигээд лэ үнгэрөө. Тиигээд лэ һургуулида һураад, Хэжэнгын дунда һургуули Хоца Намсараевай нэрэтэй. Тэндэ һураад, Ленинград ошожо, артист мэргэжэлтэй болоод, бүхы наһаараа энэ 50 гаран жэл соо Хоца Намсараевай нэрэтэй академическэ буряад драмын театрай артист юм. Тиигээд Ардан Лубсанович зүб хэлэжэ байна даа. Иигэжэ Хоца Намсараевай зохёол гээшые буряад зон уншажа байгаагүй, илангаяа мүнөө ургажа ябаа залуушуул уншажа, али болохоор хүн зондоо дуулгажа, пропаганда хэжэ байгаа һаа, энэ буряад хэлые бидэ үргэжэ шадаха иимэ уялга үүргэ байна даа. Тиихэдэмнай ехэ сагай хэмжээн хэрэг, тиигээд яг юун болохо юм даа. Тиигээд һайниие, һайниие һанаа ябаха бэшэ юм байха. Тиигээд тэрэл һанааниием хэлэбэ, тиигээд сүүлээр энэ түрүүшын боти, тэрэ 58 ондо гараһан табан ботиин номынь гаргаад, ямар шүлэгынь уншахамнай гэжэ би хараашалбаб, бултыень ерэжэ, үнинэй хараагүй байгаад, тиигээд шүлэгүүдыень уншаад, тэрэ совет засагай үедэ, социализм тогтоожо байха үедэ үнэн зүрхэнһөө этигэжэ, ехэ буряад зоной сэдьхэлдэ ажал хэрэг, бүхы энэ СССР оронойнгоо һайхан байдал гээшые магтажа дуулаһан хүнүүдэй нэгэн. Тиигээд лэ мүнөө болоходо тиигээд хэн бэ гэжэ мэдэхэшьегүй ябана гүбди даа, ябагдана гээшэ ааб даа. Тиигээд манай буряад арадтай үүрэй бодохо бодол даа, саашаа юун болохоб. За, тиигээд олон үгэ должогүй, сэдьхэлээ хүдэлгэжэ байгаа шүлэгүүдээ уншая, шүлэгөө уншахам даа. Минии заяан. Хуби золоо мэдээгүй хорёод арбаад наһанайнгаа холшор хүнгэн наадые хододоо һанан байхагшаб. Эгээл тиимэ үе соо энэ бэем ургааһан эльгэ зүрхэн хоёртом эрын эрхэшье байгаагүй. Үетэн залуу нүхэдһөө үлүү ондоошье ябаагүйб. Үлгэн дайдын эльгэн дээрэ үдэһэн гансал түүхэтэйб. Хүн түрэһэн ёһоёо хүлеэһэн сагаа һанахадам, хүшэр хүндэ шабарһаа хүсэлэн гараһан үльгэртэйл. Тэрэ үеын байдал соо тэмэгэ таамаг ябаашам, тэнэг эндүү олоншье һаа, тэмсэл байһаншье магадгүй. Саг жэлнүүд ерээ һэн, саарһа бэшэг уншаа һэм, үнэн байдал хараа һэм, үнэтэй заяан угтаа һэм. Сэсэн большевик партида сэдьхэл зүрхөө үгөө һэм, сэсэг нарата дайдадаа сэхэ үнэн ябаа һэм. Багша Иосиф Сталинай баруун гарынь баряа һэм, баярай мэндэ хүргөө һэм, байгаа зүрхэм хүдэлөө һэн. Энэ ябаһан үемни иимэ хубитай байһандань түрэһэн Буряад оронойнгоо түүхын урда һүгэдөө һэм. Аша гушанай жаргалда алтан бэшэг болоорой, аглаг Буряад орондом аялга дуунууд болоорой. Арадай дунда алтан. Сэсэн хүбүүн түрөө һаа, сэхэ үнэн ябадаг юм. Арадай тулада дэмсээ һаа, ашатай баатар болодог юм. Нэгэшье тэрэниие мартангүй нэрлэн хэлэхэ зоригтойб, хожом хойноо шэнги хододоо һанаха хүсэлтэйб. Хэлэһэн үгэм хэб соогоо хэзээшье мүнхэ байдаг һай, олоһон эрдэм саг соогоо уран хурса ябадаг һай. Үдэр һүни һаатангүй үнэтэ сагууд ошодог юм, өөрөө нэрэжэ буулгангүй үбгэн наһан ерэдэг юм. Амиды ябаһан наһан соо ажалые жаргал гэдэг юм, арадай хэлэһэн үгэнүүд соо алтанай дуһал байдаг юм. Түүхын байһан газарһаа түмэр хэлээр дууладаг, энээниие мэдэһэн эрдэмһээ СССР тэмсэл элирдэг. Буряад манай оронһоо буладай хурсань шалгархал, булта манай зоригоо эрдэмэй гэрэл сасархал. Хойто үеын хэрэгһээ хожом намай этигээрэй, арад зоной түүхэһээ алта малтан болоорой. Энэ гурбадахи шүлэгынь уншахам даа. Энэ «Энэр зүрхэн», совет залуушуулай агуу ехэ жаргалда зорюулһан. Зүрхэнэйм һайхан нүхэр, шамайгаа зүүдэндээ ходо зүүдэлэн үзэнэм. Зөөхэн һайхан шарайш золгохоор зүнхэн бэлигни зүгэнэн байнал. Аглаг номин тэнгэриин морёл алтан одоор яларан харагданал. Амаржан шамтаяа жарган һуухын арюухан заяанай туяа татанал. Һаруулхан тунгалаг һанаанайш гэрэл һаргамал мүнгэн сэсэг бэлэйл. Һайхан һарын толон соо һалбаран намда ниидэн ерэнэл. Наранай гэрэл сасарһан шэнги намаа гоёхон набша дээрэһээнь, нангин зүрхэнэйш инаг дуран намайгаа баяраар мүргэн харбанал. Хубитай золтой хоёрхон зүрхэнэй хуби заяан хожомдодог бэшэл, хонгор дэлюун Буряад оронойм хоймор дээрэ нараар гэрэлтэхэл. Дабтамал мүнгэн һэлмын эршээр дайсанай толгой шэргэн дууһаа, дайдадаа түрэһэн бусан ерэхэдэм, дайнайм илалтын баяр дуулахаш. Һаамаг сагаан һүнэйнгөө дээжээр һархаг духаряа бэлдэн байгыш. Һанажа ябаһан һаналаа хэлэжэ, һайхан зугаа зохёон дуулыш. Дунхан сагаан шүдэнһөө бэшэл, дуранайш энэр зүрхэнһөө хэлэнэм. Долгито мүнгэн Байгал далай домог дуунайш эхин болохол. Амараг шамда аяархан холоһоо арюухан зүрхэнэйш амарые хүсэнэм, аягхан зангыш инаглан һананам, алтархан бэеыш зүрхэндөө тэбэринэм.